Ɣid ɣ wammas n tkatint lɛaṣima lfransiyya Bariz, kullu mddn ad d wiyaḍ, wiyaḍ, tiyaḍ yaḍni, wad snniɣ, Champs-Élysées, Charles de Gaulle, Étoile, afad ad ḥaḍrn i tfugla, tafugla lli ssn ɣassad tmazirt n Fransa, lli ɣ win listiqlal, lli ɣ ttin kan stɛmrn-tn Fransis, stɛmrt Almanya. Lawla Amrika lli d-idxln ɣ akudan, lli d-ikcmn, tɛawn Fransa, walaw ma issn manik ra tg Fransa. Mac ḥtta nniɣ Fransa ur ttuhajm i Lmirikan, thdu-yas nniɣ lɛskr. Hatni thdu-yasn nniɣ timtal lḥurriya. Iɣ a nttamn ad timtal lḥurriya ɣ New York, ar aɣ-d-ismkta amzruy, ar aɣ-immal amzruy, ar aɣ-immal mas d timtal ad lḥurriya, iz Fransa ad tt-ihdan i Mirikan, illiɣ d-itɛawn ɣ wammas n tkatint, nniɣ, yaɛni, ha ɣwid, rrais lfransi, ayyuz-ns, wid lmawkib n rriasa lfransiya, ma issn man ṭṭumubil ɣ illa ɣid rrais lfransi, hati rrais lfransi, ma issn mani ɣ illa ɣid, yaɛni, ma issn man ṭṭumubil ɣ illa ɣid, ar tukan siggilɣ bac ad awen-t-id-ṣewwreɣ, mac ur ibayn ɣ wammas n tkatint n ɣid, rubbama illa kra n ṭṭumubil yaḍni zɣ ḍarat. Rrais lfransi, nttan aya lmawkib n rrais lfransi. Idan, ar nttini mas d, iɣ a nttini timtal lḥurriya, ar nttini New York, ar nttini Fransa, ar nttini listiɛmar. Kullu lmawkib, kullu lmawkib, ayad, ɣ nniɣ, ɣassad tga tfugla bahra, bahra mqqurn ɣ wammas n tkatint n tmazirt n Fransa, lɛid listiqlal, willi ɣ tlla rruḥ lmuwaṭana, lmuwaṭin ṣṣaliḥ, lmuwaṭin lɣayur ɛla waṭanih. Idan, tabɛat didnɣ, cukkum didnɣ, ar sul tẓrm didnɣ uggar ur d imik. Idan, aɣlabiya n ccawariɛ qqn ɣ wammas n tkatint n ɣid, aɣlabiya n ccawariɛ qqn ɣ wammas n tkatint n tuẓẓumt lɛaṣima lfransiya, ɣikelli igḍam nniɣ annahu Fransa kullu ur tgwin s wammas n tkatint liḥtifalat. Waxxa izri mck d usggwas, mac nniɣ, mddn tlla gisn lɣira n tmazirt-nsn. Ha lǧayc lfransi. Hatni. Nas. Idan qbl ad kcmn s wammas n tkatint n Champs-Élysées, wala bdda kullu smaqqln, wala bdda kullu n ttftic. Nekki dari ṣṣakkad, acku ṣṣakkad ar gisn tgga lmakla d lmecrubat, ṣṣifayat, bɛḍ lmecrubat lbarida. Idan mnad lliɣ nzri ɣilad, lliɣ kullu smaqqln, smaqqln ljyub-nnɣ, smaqqln, acku lirhab, yaɛni ur yujji lɛalam bi asri. Idan nwal s ɣilad Champs-Élysées. Idan, hdan-aɣ ɣid ajnyal afransawi, hdan-aɣ-d gratuit. Idan, ayyuz i mddn lli ɣ tlla rruḥ n lmuwaṭana, lmuwaṭin ṣṣaliḥ, lmuwaṭin lɣayur ɛla waṭanih. Idan, ur d-nucki zik, afad lxir ad ad awen-t-id-nsbayn uggar. Tuɣ-d-raɣ nlkm 9 ad, kkiɣ tin rad d-mmattiɣ 5 n zik ṣṣbaḥ, amẓeɣ-d aɣaras, mac rju fellah, tuɣ-d-raɣ ur nmmatti ar 7, nlkm-d ɣid 9. Marine nationale, représentée par les équipages de la frégate de défense antiaérienne Vendée, sous-marin nucléaire Océan Le Vigilant et un détachement du personnel de la force océanique stratégique, les flottilles 17F et 21F. L'armée de l'air sera mise à l'honneur avec la base aérienne 107 de Vélizy-Villacoublay et la chef de l'état capitaine Marc Chablais et du lieutenant-colonel Aurore Pierre. Tambour de la Garde républicaine, Chœur de l'Armée française, visite des équipages. Idan kulci ccariɛ n Champs-Élysées gis smun lquwwat lmusallaḥa, lquwwat ljawwiya, lquwwat lbaḥriya lfaransiya, iḥtifal lmuwaṭin lfaransi, iḥtifalan, ɣikan iɣ rad nini lmuwaṭin lfaransi, ur nettini ḥetta ssiyaḥa, lli d-ifkan kra igat mani, iḥtifalan s wass, neɣd tafugla n wass lli ɣ wwin listiqlal. Idan défilé, istiɛraḍ. Istiɛraḍ ɣid iḥtifalan di ccɛb lfaransi listiqlal, lli ɣ wwin listiqlal. Ikka-tt-id lmuwaṭin Ɛebdellah Gdud, ɣid nit mubacaratan zɣ lɛaṣima lfaransiya Paris.